Wie gëtt den zukünftege Rotspresident vun der EU? Dës Fro beschäftegt den Ament Staats a Regierungscheffen zu Bréissel. Diskretioun ass dobäi eng héich ugesinne Reegel fir all déi, wou den héije Posten ustriewen. Offen erkläerten Ofsiichten iwwer eng Candidature sinn dann awer och ganz schlecht ugesinn. Ze wonnere brauch ee sech deemno net, datt déi fréier als Favoritte gehandelt Kandidaten nëmmen nach Aussäiterchancen hunn. Den Ament ass den hollännesche Regierungschef Jan Peter Balkenende grouss am Gespréich a gëllt als Favorit. De Chrëschtdemokrat gëllt als seriö, wann och éischter onbekannte Politiker. Mat insgesamt 8 Bëllegfluchhäfen an der Groussregioun hat déi Lëtzebuerger Fluchgesellschaft net nëmmen ënnert dem Effekt vun der weltwäiter Wirtschafts a Finanzkris ze leiden, ma och un de Suitte vun enger ze héijer Konkurrenz bei Bëllegflich. Hir nei an aggressiv Präispolitik gesäit nach méi verbëllegt Primo-Flich vun ab 99 Euro fir sämtlech Destinatiounen ausser Barcelona, Dublin a Porto vir. De Prinzip ass dee wéi bei Ryanair, bei enger méi grousser Auslaaschtung klammen och d'Präisser. Fir Barcelona, Dublin a Porto gëllen nach méi bëlleg Tariffer mat enger Low-Fare-Offer vun ab 49 Euro. Déi éischt Impfphas géint den H1N1-Virus zu Lëtzebuerg geet an 3 vu 7 Impfzentren en Dënschden, drëtten November bis e Freiden, sechsten November weider. Impffräiwëlleger kënne sech deemno weider a follgenden 3 Zentren impfe loossen, an der Stad Lëtzebuerg am Forum Campus Geesseknäppchen, zu Esch-Uelzecht an der Sportshal Henri Schmitz an zu Dikrech an der Aler Seeërei. Wéini déi zweet Impfphas starte soll, ass awer bis ewell nach net gewosst a gëtt viraussiichtlech fir Enn November geplangt.